Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Marc 2021, añí Nur Fattar Killa onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze bái enne hóbor battiri hotábattara fúnor, bec kom bout táibo. E hátgana bec kom óile kiyólla insán hódiba dinot more né, raitot more né, gúmot more né, setonot more biccác nái. Honó toklif faiyó de óile bála gura maf gorí diba bekkúne. Aññí yó maf bekkúnore. Kiyólla hádis córifor mazé asé de beci zoruri hotá, beinna ham gorón, házinna maf gorí don, neçibar agottí. Yían beci afzol. Bad baki faillé eri. Aijjar hóboror mazé KIU hoódde, KIA hoódde, Bomu Nobu hoódde híbar ekkán hótara ekkán point asé. Bormar mazé net bon gorí diyé de hétolla maincé hóbor di no farer. Cúigu Mu hoódde híyanor mazé tinnúa maincóre, militerire kuçi kuçiyóre séndit tuliyóre kuitté decóitta ókkolóre. Bas. Yar baade enda asé Thailandor bordaror mazé de asé Bormar beci issá manúic ókkol Thailand faraibó goillai buliyóre de asé KIU-r hefazotor mazé roiyé, faraibó goi ankorib. Tóile dusra yar baade asé de ki CRPH KIA loiyóre beci sueni gorer en hoódde. Bout bútore hotábattara ókkol asé. Tóile zibá uggúa niki KIA, Boucó Mugri, ítarar Nobu hoódde zibá asé, ítarar program goré de, híte hoódde ki, hoódde zodi se Thair onsa ókkol decór bútore asé de, decóitta ókkole sailé federal army toiyar gorí fare. Decóittalla bála óilde héndilla army toiyar gorí fare. Yíanor point hoçé? Ziyán niki federal army toiyar gorí fare en hoódde, zodi decóittalla zodi bála óile federal army toiyar gorí fare en hoódde. Tóile híyanor motolob óilde tuáñra army bano, decór bútotti army tulo, army tuliyóre kiyá tuáñra decóitta thíyaye tulibá de cisíba, duniyaitta hámaka tuáñrare accept gorá foribó, ítarare batil gorá foribó. Éilla ekkán mocara der diriya. Toi íin haré diyé de guñça lana kaiyappú zedún asé íin bekkúnoré. Lana kaiyappú ókkol Bormar sairó dahotte asé. Tóile íin bekkúnoré mocara diyé de. Yar baade decóitta ókkoloré yó mocara diyé de. Bomu Nobu hoódde híte, hoódde ki, tuáñra zodi decóitta ókkolé zodi siloyum goríyoré, decóitta ókkolóre de asé ezzon loi ezzon mocara gorí beggín pupong goríyoré, uggúa neta boniyóre, hítar maata hátor mazé neta boinné de, netar maata hátor mazé zodi decóittare sólibolla zodi army bonodde óile army banai fare. Federal army toiyar ói zaibói goi. Tóile army hoór, guñça decóitta thíyalla uggúa pretu, ar de asé bák bák ze prenir he army, yá uggúar. Toi íte yían hoónor motolob mazé, yían hoibár agottí loti, tóile héçe CRPH or zimmadar dhoóñr dhoóñr ziín asé beci issá hítarar bútore uwá híkka. Toi hítara de asé nize baze yó híinoré dát de CRPH olaye. Toi zibá Doctor Sasa buli hoór híba yó de asé beca beci hítarar loi mocara hát ókkol goré de asé hé babote. Uwá kiyán noó de noó ói. Guñça decóitta thíyaye zodi army tuledde óile, army noiya army banadde óile, tará ekkán hókumot banadde óile, tóile uçí ait fare. Lekin cisíba yá hókumot íba duniyaittú banai diya foribó, duniyaittú modot gorá foribó. Kessú din age íba de asé kissú Rohingya thémedor uore héndilla ekkán Rohingya thémedoye héndilla kissú maiggíl de asé. Maiggíl de no táile yó, mani kissú abu héndilla óil. Añáráre zodi Bormaye no gosédde óile, Rakhain Prenir mazé, zerar niki ehón Rakhain Preni óigiyoi, ítarar Preni óigiyoi, hítarar Prenir mazé taráiyo no gosédde óile, Bormáye no gesedde óile, tóile añáráre kissú sikra goríyoré, tíra goríyoré kissú armi banai do. Añáráttu asé de híinoré tuáñra kobul goró, añárár armiré kobul goró, toi kobul goríyoré tuáñra añáráre dát do, añáráre modot do. Añárár gán loiyóre añára uggúa komiti boni, armi boni, añára uggúa hókumot boni, héinla gorí añárár elakare añára sasiyot gorí, tuáñra bos añáráre kobul gorí lo. Sikra armi endila banai fare. Héndila duniyaiye kobuló goré, torika loiyóre. Lekin híyan zeéñtte Bormár hálot gom accíl, ulzul ibá Februarir 1 tarík no aite eriya, 2020 salor mazé thaim héeñtte híkka zub zeéñtte accíl, héeñtte cis yíanoré uçí accíl. Bormáyó kobul no gorér ar Mogeyó kobul no gorér añáráre. Añárár gín añáráre no dedde no der, añáráre decór necenaliti no dedde, decór noiyó loi zar en hoilé, tóile añáráttu ekkán zaga asé, añáráttu etót armi asé, añáráre e zagagánor mazé añárár gán loiyóre añáráre do. Añáráre tuáñra kobul gorí lo, héndila sáñs óilde. Híyan ikká ódde hétalla militariye ikká gorí diyé. Ikká age gorí diyé, uán batil ói giyói. E mane eddúrot estaf ottí ar iye fuc mariyóre. Toi héndila cis yían ehón Mog Bormáye yó de asé, añára zodi decóitta ókkol fufong goríyoré zodi uggúa armi tulí de óile, decóittare sómolibólla, ítarare yuniform findáiyóre añára ham gorái farir, decólla zan diyai farir. Yáde hítara armi no boni, no banailé, bekkín aiccé badamma buli hoi, uitará guli mari der. Yá zodi armi uggúa tará banadde óile, ítarare ar aiccé badamma buli hoi guli mari no fare, ítará ítarare maribó, ítará ítarare maribó. Kissú murubbi ókkol hoódde ki lagatar hoijja dhoóñr ói zaibói goi enkor. Lekin hoijja dhoóñr ói gile goi ítara asé de dhoóñr no goille manúic asé de ínoré zodi mari fúrai feladde óile, añárar fuzzíyan asé de ínoré zodi jenerecon fúrai feladde óile militari íne, étalla mustokil añárattú hámaka bana foré eren hoódde. Duniyaiye modot dibo hoódde dhaktor sasaiye híin hoóikka, dhaktor sasaiye modot dibo hoódde duniyaiye modot dibo añáráre, modot dibolla buliyóre añára ehón duniyaittú modot magilé mottor, añára ehón modot faiyum. En hoódde modot hoóikka dibo hoódde. R2Pr listor mazé habos ekkán tuillé. Websaitor mazé. Habos híyane, yían óibar, lekíbar agottí duniyaiye modot dibo hoódde, yá modot dibo hoódde yá. Ítara zodi federal armi bana, ítara decóitta ókkolóre sómolibólla, ibá de armi ibá dhahait ói giyói, militari asé de ibá dhahait ói giyói. Toi ibá de to dhahait ói giyói, taráre ítara dhahaitottú de asé ósibálla buliyóre nizor fuzzí aindór bútotti ar hodúnoré banaiyóre tula foror en hoódde. Híinolla buliyóre duniyaittú akúañri saádde. Dhaktor sasaiye duniyaittú akúañri saádde. Duniyaiye akúañri dibo en hoódde zimma. Mani ki dibo de dibo duniyaiye kobul gorí loibo. Agor zodi duniyaiye kobul gorái duniyaire faijjé de óile fura modot tarár torfottú faiba. Lekin uitarare saçai faribá. Jong zindigi bosórolla jari táai zaibói goi. Baki raha zikká ó hikká onora foijjonto fúnaiyum, foóñsaiyum, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.